Artinya? Tidak boleh. Tidak boleh. Ya. Yo. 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 Pak. Itu bahasa Bali tu. Né, né, oh, bahasa awakné. Again. Né nak bahasa Bali, nak bahasa Inggris, nak ini besik, wah. Ada lawan besik. Au. Yén do. Do. Yén not. Hah? Yén not. Oh, not, oh. Oh, do not. Eh, nak, oh, nak cara bahasa Inggris, anu, eh. Nak bahasa Inggris, nak selamat datang, eh. Apa, apa, apa? Dagang saté, dagang saté. Sing, nak bahasa Inggris selamat datang, eh. Welcome. Welcome. Langsung pocong, mai, oh, mai ngayah né. Eh, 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 apa ulung né? Apa ulung né? Eh, nyenyak, nyenyak. Tadi jejak né. Sing, eh, nyenyak, nyenyak, nyenyak. Do nyenyak anu, nyenyak anu. Tadi saja. Nyenyak, nyenyak. Enak, enak, enak. Eh, do jejak makhluk hidup tu. Tak sih, udah bunyi. Ya, oh, aneh, nyenyak. Oh, nyenyak, aneh. Oke, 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 oke. Nah, enak, enak bunyi nyenyak, kan? Oke. Nah, cecak. Oh, nak menyama, nak OE, ya. Hah? Nak menyama, nak OE. OE, OE. Ceng. Apa? Nak menyama. Menyama. Wayah, wayah, tepuk tangan dulu untuk penabuh duéné. Wih, né mara penabuh top luar biasa. Aruh tumbén mangkin tiang polih ngaturang ayah ngriki ring jagat napi adané? Napi? Sumampang. Napi? Kengetan. Nggih. Oh, lo ayah luar biasa. Inggih, aratu dané semeton sinareng sami punika taler panglingsir titiang makasami. Sadurunge titiang lanturang matur pangastungkara duéné dumun. Om Swastiastu. Kéngkén alit-alit ki semangat nih. Niki nih lingsir-lingsir makasami. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nih ratuh lemes saja. Inggih aratu betara betari sané malingga malinggih ngriki, sira ja nyawis Om Swastiastu tiang pang madak di muliné manuduk pé 50 juta. Konén. Wawané titiang malih pisan, Om Swastiastu. Bakat muluk-muluk nik-nik ini. Saking bocah Rantawa, rangkat ring SD. Oh, nggih. Malih pisan wénten genah ring SD. Durus. Inggih, suksma. Sané jaga pacang masanaan durus ring SD. Oh, luar biasa. Riki hébat mura ling kaingetan kadi rasa istirahatkan di SD. Oh, hébat. Ngiring Ida Betara polih. Oh, nonton hiburan polih, masuk man. Oh, kaingatan mula gumi sugih, gumi seni, tepuk tangan untuk semetoné driki. Oh, gumi sugih, gumi seni, kayang kalangé sing ada karpet nang bedik. Aduh, inggih ledangan semeton sinareng sami, napi malih nyingakin panglingsir makasami punika taler semeton wénten saking Tabanan niki nggih. Oh, semeton Tabanan wénten, semeton Gianyar wénten. Niki pun demen tiangé nyingakin yén sampun kayun semeton sami pabriak-pabriuk nonton sesolahan rahinané mangkin, tepuk tangan malih pisan. Oh. Luar biasa. Yén tapi malih niki tiga daerah mangkin. Oh, niki ring gumi Gianyar, wénten semeton saking Tabanan, pragina tiang saking uling Denpasar. Hebat, kolaborasi yang sangat bagus. Napi mawinan kénten? Mapan setiap daerah di Bali memiliki ciri khasnya masing-masing. Contoh, yén suba ngorang Gianyar pasti identik dengan kota seni. Oh. Yén ngorang gumi Tabanan identik dengan ngalih sentana. Yén cara sik tiang uling Denpasar identik pencetak Starboy. Ais, ini cerik ini, ais, ais, ais. Bang idih pis kéné nénan. Nyén sing maan idih pisan? Sing maan pis. Maan. Ijo ada yang pis maan sesari bedik né. Aduh, nggih, kan niki napi malih nyingakin alit-alit. Oh, kayun nonton sesolahan prembon, berarti anak alit-alit niki sebagai generasi muda tetap mencintai kesenian Bali. Sing cara jumah tiang di Denpasar, nik-nik moné ajak mabalih prembon, ajak mabalih calonarang, ajak mabalih bondrés, sing ada nyak mabalih. Coba ba mabalih TikTok. Bisa jam 3 semengan nu klik-klik matané. Oh, yén suba ngorang TikTok, FYP TikTok menyesuaikan dengan umur. Yén contoh nak alit-alit niki napi FYP né? Musikné kénkén, lén. Contoh yén alit-alit niki SD ke bawah, lén musikné. Kéné musikné. Tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung. Oh. Oh, yén cara penabuh né, beuh, lén bin. Ané menék-menékin bajang, ané menék-menékin lén kata-kata isi. Udah pernah ditinggalin pas sayang-sayangnya nggak? Jangan ya, Dek, ya. Oh, apal pokoknya. Coba lantas gitu, chatan makelo, udah chatan lama tapi ujung-ujungnya HTS-an aja nggak? Jangan ya, Dek, ya. Tuh mara ané sing ada status yén suba matunangan, tapi kehalangin uling kasta lén, Bib. Kéné musikné. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia ngalih sentana. Oh, gitu. Ai, cinta yang dalam. Tukang kajar masebeng cara nak ngenyakan dia. Sinampura beli. Oh, yén ané kéto, nak bajang-bajang lah. Jangan ya, Dek, ya. Mémén tiangé umur 70 milu nuutin tren kéto. Udah pernah sakit kaki nggak, Dek? Rematik ya, Dek, ya, gitu kan, yo. Seken niki, artinya napi boleh kita mengikuti zaman, tapi tidak boleh tergerus akan zaman. Oh, napi malih nyingakin semeton sinareng sami, makasami niki nganggén baju kebaya putih-putih niki nggih. Apa yén jumah kayak cara mémén tiang, Bu? Dé, nak odalan kayangné beliang ja mémék kebaya warna putih, oké. Kulit abu-abu metalik lantas. Nganggo kebaya putih. Bo kéto kondén 5 menit ben telepon, dé, nak kundangan setelan nganggo baju barak. Nah, kebeliang baju barak. Kondén suud 5 menit, 10 menit ben tiang telepon. Dé, mémék nak kalau ada nak ngabén, beliang mémék baju kebaya warna selem. Oh, adi liusan mék, oh, mapan mungguh ring kecapin sastra, wastra mukil tekaping para jana mamilih, di zaman Kali Yuga sakadi mangkin busana baju yang diutamakan. Contoh, wénten pidané Ida Betara lunga mriki, coba ané nganggo baju kebaya baru jak baju kebaya lama, beda cara mecapatan. Yén nganggo baju kebaya lama ke pura, kénkén majalan ke pura, ngaba aturan muntul majalan. Coba nganggo baju kebaya baru, wéh, ngaba aturan agak tegahan, Dik. Oh, nyonyoné agak majuanga, Dik. Citné agak kuriang. Majalan jadi nganggo sandal tinggi, tegahné 15 senti, klotak, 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 klotak. Tepuk pisagané bila perlu harus mecapatan. Émok. Tujuan gejar-gejarné pang ngenah bling-bling payet né koné. Apa gén aturané, Mok? Oh, Kéto nyén jumah tiang kéto mémén tiang tuh nganggo baju kebaya putih, nyuun banten. Mapan yén cara di Dénpasar rampé mangkin nak mawanték gadang. Oh, suba lantas kéto suun ling dija kadén teka ujan bales sih. Ngamin rampé gadang to kayang mémén tiangé di pura dadi kolor ijo. Saja niki nak modél-modél jaman mangkin patuh cara nyaman tiang I Saplir lemu modél-modél yén sing ajak mai yén sing jadi nyaksi bangun kija kadé lakorné. Plir. Suang iban ciné, Plir. Adi dini masaut nang di. Plir, gamelan di. Oh. Kénkén kal maitungan apa kénkén né? Asu. Asumping. Hai. Ruwet san gamelanné. Duh, madan gending ngaénang pragina stroke. Aduh, stroke. Terus sing stroke adané. Menapa? Stroke. Wah, luar biasa. Luar biasa. Mara akhirné cang maan ngayah dini. Maksudnya? Pang kuda kadén liwat dini ngajak lon ke pura dalem, adi sing ngayah di kengetan cang di. Padahal cang uling joh né. Uling dija, Ci? Uling Glogor. Uling dija? Sira sané sampun sering mendengar hiburan lagu setiap malam. Engké lah né. Karaoke uling Glogor ke dini lo. Sami ya. Uling dija, Ci? Hah? Uling dija? Yo. Uling Glogor. Selatukan. Yén Selatukan yén uling dini menang kangin. Selatukan. Di Silakarang, aduh, do, jalan Penyalati lo. Bom plester. Oh, bom plester. Bom plester. Oh, yén dini jalan benyah maplester. Hah? Yén jumah cang jalan benyah maaspal. Yén dini maplester, kén kuatang beton kén aspal. Kuatang aspal. Beton né. Adi yo. Ija té, ten cilepuk beton anyut. Aspal anyut, bo biasa. Oh, biasa. Biasa. Jani cang matakon ja, Ci. Apa takon, Ci? Cén kuatang aspal kén bingin né. Nah. Né ada bingin né. Cén bingin. Itu. Tuh. Kuatang aspalé, sing ada unduk, kuatang binginé dini. Adi ci orang kuatang binginé? Yih, sejelék-jelék aspalé sing ngidang macet binginé dini terus macet kan? Oh. Dini di Negari bingin macet masih. Oh, dijo ada bingin pasti macet. Tapi yén sing misi aspal sing ngidang binginé macet. Adi yo. Coba di sesenengan cari ada bingin, bingin dia macet. Di sing ada unduk. Di sing ada unduk. Bingin tuh luung. Luungné dijo. Luung. Bingin tuh adalah simbol kekokohan. Kenapa? Oh, banyak orang gitu? Ijo ada nak bani ngokoh bingin. Sing, maksud cang bingin tuh simbol kekuatan. Oké, itu ada kekokohan aja. Jadi cuma di Denpasar tuh kuat tuh kokoh. Oh, yang kuat kokoh ya, malu? Sing, maksudnya kokoh tuh kuat. Kenapa kuat? Apa rana? Yé, bingin tuh bedik ada celah ngidang hidup. Oh. Jadi cang maang ci pertanyaan matakon, cang. Apa? Yén ada bingin tengah jalan nih. Ngandang tengah jalan nih. Ngandang. Kijo min liwat? Oh. Kecok, ah. Pelih. Langkit. Pelih. Sensor cuma potong. Pelih, ribet. Men cara cie? Tabrak binginé. Dia boleh lemah bingin tabrak. Tabrak binginé. Begitu? Bingin merementik. Ya, tuh aja makin sensor. Oh, yén kéto berarti dini ada bingin mentik nih. Cek. Sing ada bali negak nih dulu. Coba dina, dina. Oh, tuh akah, tepuk cek akah. Oh, tepuk cek. Apa tuh? Tepuk cek akah apa sih? Sing. Wah. Udah sing ada. Terus sing je bingin tuh. Mana, Bang? Entu madan tek-tekan listrik. Cek tek listrik. Tuh, hebat. Dini kan ada lapangan apa ada nih? Lapangan bulu tangkis. Ada neon men gedé ya. Cek neon. Nih neon. Lampu tuh neon orang sini. Tapi nih rana cang demen. Apa? Tumben Mang Ayah mai. Engké lah nih. Lingsir-lingsir liu nih nonton. Oh. Lingsir-lingsir tuh nih ya. Nika nih rambut nih. Apa tuh? Kénten mesemir silver gitu. Jeneng cuma semir silver. Jangan merendahkan nak lingsir, jangan merendahkan orang tua cara ci mara. Kenapa? Mara mémén ci nagih beli baju, sisan-sisan kain beliang ci. Kenapa kita harus menghormati yang namanya penglingsir? Kemudian? Lingsir-lingsir pidan banding ajak zaman jani joh baliana. Oh, berbeda. Lingsir-lingsir zaman pidan kuat-kuat. Contohnya? Bisa berumur kanti 100 tiban. Yang zaman jani 70, 75 ba ngeseksek. Oh. Apa ngranang lingsir-lingsir zaman pidan kuat-kuat? Apa dengan aneh? Karena makanan zaman pidan serba katos-katos. Contohnya? Jukut paku, biu kayu, biu batu, belimbing besi. Zaman pidan. Oh, yang pidan. Ya, zaman jani apa? Beli ci misi obat, misi bahan pengawet. Contoh? Bakso misi formalin. Saja. Bas misi plastik. Saja. Buah misi pestisida. Saja. Kopi misi racun Jessica. Oh, terus sing iklan di TV itu. Sianida maksudnya. Tuh ini sumbangan ya. Oke dong. Pekak cang suud ngalih kopi ngeseksek. Adi bisa. Dadong cang nyén kopi kedengkek dadong. Ijiné cetik. Dong, dong nyén kopi, jén dong cetik, kopi dong pekak, adi pekak bisa ngasih sing gitu ya. Oh, sing. Jén dong sing dia sing. Kemudian pekak ci bisa ngasih. Oke lanjut. Pekak ci lengeh. Adi kopi kebus-kebus, lagi dong dong. Terpaksa jén dadong obat penurun panas. Pangéngkén? Bodrék cemplung. Dadong cang sing nawang bodrék dah dong, bodrék dah obat sakit sirah, sakit kepala. Dan mana yang dadong sakit sirah, mara bodrék ngan obat. Oh, bodrék ngan obat, sakit sirah. Oh, pas dadong cang sakit sirah, eh. Oh. Kadén ci nyak bedar bodrék. Mengkudiang? Cak-cak ngan boreh template kita. Contoh lain, lingsir-lingsir zaman pidan kuat-kuat apa? Apa, Bin? Coba takén tuh nih, sudah. Yang zaman pidan nak lingsir lah, panak liu-liu. Oh, liu. Adané bedik-bedik. Adané bedik-bedik. Yang zaman jani lén. Apa? Panakné bedik-bedik, adané liu sajan. Oh. Dadong cang pidan 11 lah panak. Kudu? 11. 11. Sing mangkung. Sing bang solusi. 11 lah panak. 11. Nu hidup ben telu, sisané mati mah kerupuk. Pasang gedé, ngaba nasi kecil, geledak, geleduk, geledak, geleduk, sing taun ujan balas kerbek truk, cedar. Mapangsa kan dadong lekad panakné. Nyén adané? Mulai pepekak cang jangkuak, set, jani ci madan I Wayan cedar. Oh. Motor masuk désa. Oh, motor lantas teka. Lah panak lima. Lima. Nama mengikuti. Nurutin zaman. Wayan kopling, Madé Liting, Nyoman Gas, Ketut Roji. Paling cenik. Paling cenik apa? Wayan balik teka pintu. Oh. Listrik masuk désa. Listrik mencelep ke désa-désa. Lah panak papat. Pat. Nama mengikuti. Engkén tuh? Wayan saklar, Madé kabel, Nyoman balon, Ketut konslet. Isi Ketut konslet, Robin. Reramané demen malin sastra, malin kalénder, lekad panakné lintang, bubu bolong, lumbo. Lumbungné rusak, oh, pang sing koné bocor kén ngadan. Engkén adané? Wayan Agus Gedé, no drop. Adi no drop? Pang sing bocor. Oké. Zaman jani kan lén. Zaman jani. Coba lén. Takon di kéngkét pasti liu nak Bali to joh kapal pesiar lagi gaé. Mula saja. Cara pisakan yang keluar rumah. Oh, kalau pisakan, Ci. Kurangnya beling. Beling. Kali ngalih gaé ke kapal pesiar. Ke kapal pesiar. Pas mau pakai kulit kapal pesiar. Saja. Nyaket pasang kurang aduh, aduh. Aduh, aduh. Angkat yang lah mobil Jazz. Engkén. Jelapang ke mobil Jazz, seplai beng ke rumah sakit Jazz. Di jalan engsap meli rokok mereren di minimarket. Di minimarket. Mau pada nguling minimarket lekat panaknya di mobil Jazz. Engkén. Langsung kén ngadan. Nyén adané? Putu Jessica Marketiani. Putu Jessica Marketiani. Artinya tau aja? Apa? Putu lekat di mobil Jazz samping minimarket deh. Oh. Tapi udah ngawang-ngawang, semua arti nama-nama itu memiliki arti dan harapan orang tua yang ada di dalamnya. Ada artiné. Cara jani jagat kengetan. Kengetan. Berasal dari kata inget. Inget. Kéngkén carané paraga pang serta éling serta inget bahwa inilah tanah kelahiran kita dan kita jaga untuk hari esok yang lebih baik. Oh. Mara umah ci paek nutur ci mai. Sing kayangné kan pang alih ben gitu. Pang tetep inget dong mawinan madané keingetan. Oh. Kéwala besik harus inget. Apa ya? Mani yén ngaé solah-solahan bin, sesolahan, ingetang besik. Apa? Di belakang ijin kipas. Kan bau AC aja, Bang. Apa AC? AC, angin cepoy-cepoy. Cang trauma aja AC itu. Ada trauma. Teko panitia san, "Swastiastu Jero Pragina, Bang, niki nggih jantos-jantos karerahan titiang AC." Bang, Bang. Bang. Mas apa, Bang? Kebus. Itu ngomong ini, Bang, Bang, Bang. Kebus. Kebus. Oh, nggih, Pak, teko lah, ngapa AC men kulkas gedéné. Oh, AC pun kulkas tuh. Cang sing ngerti, mara cuk anggo abu kan besi. Aduh, tapi seken luar biasa. Iki orang zaman panglingsir, zaman pidan kuat-kuat. Ah, benar. Cang sing setuju. Ada sing setuju? Sing setuju. Ada orang yang sing setuju? Fakta membantah. Iki orang zaman pidan panglingsir kuat-kuat sing setuju, Cang. Ada sing. Coba tingalin panglingsir. Engkén. Ada aja negak di tengah-tengah konyang ngalih saka nyeleleng. Berarti kan Ci sing nawang kenapa lingsir-lingsir ngalih saka nyeleleng? Beliau adalah memiliki karakter yang kreatif. Engkén dong. Pada saat kreatif, pangdang. Ampura. Ngawang-ngawang, Ci. Tapi sekalian suba nepukin nak lingsir-lingsir. Ah. Cang nak demen. Engkén. Karena penghargaan seorang seniman itu ditonton oleh penglingsir-penglingsir. Benar. Sangkala dalam prinsip cang, cang sebagai generasi muda, yén ada nak lingsir ngopak nak muda, cang sing pedih. Ada sing pedih? Mapan sastra ada orang. Engkén tuh. Noro anesih angluihaken nikang ardanaya, tidak ada kasih sayang yang melebihi kasih sayang orang tua kepada anak. Oh, saja. Mungkin jejelek panak. Nak tua ning lah. Saja. Jelek melah ulian panak. Saja. Tapi cang lek ke mémén cang. Adi? Mémén cang sing bisa memantro. Maksudnya? Ya nak lu kan mula gitu, yang nak lu ni cenik pengantin madan istri. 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 Dia pilih nak lu demen ngupayas karena nak lu akan menjadi seorang istri. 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 Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Oh. Makanya dia pilih nak lu demen ke sablon. Apa? Ke salon. Ke salon gitu, ke sablon. Raga dadi nak muani harus siap menjadi seorang suami. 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 Semua uang adalah milik istri. Oh. Terus cang muda mah ngalih gaé di jalan ke jumah kurang bang neh apa? Malah takon ke igal ke kengetan neh bekelang satu sing dadi belanja. Sing dadi belanja. Makan tau di jalan. Tapi kurang cang dua ngalih pis. Dua ngalih pis kéngkén dong. Ada yang megaé. Cek. Ada yang buka bisnis. Men? Ijo cang jang pis bakat gitu. Terus sing dia ngalih pis dua kadane. Men. Tuh daya juangnya tinggi. Daya juang. Pejuang saja. Sing. Mana, Bro? Nyén ngelah pis cek juang kan maluan. Nah, mula gitu. Mula gitu. Aja. Tapi yén cing orang. Ini loh, ini loh, ini loh. Ini mau apa nih? Ini mau apa? Aduh. Apa sih jelema mara pesu bungut cing ngerepet gitu? Melah ngomong. Nah, ngomong. Sing jeg pelih, masa mara pesu. Nah, itulah nak penyakit bungut cange. Apa? Oh, penyakit bungut dah. Ada penyakit bungut sing. Kenapa? Ya, ya, itulah nak penyakit bungut. Oh, ke, itulah kearetan bungut cange. Berarti bungut cing misi aret. Saya tak umpal. Maksudnya apa? Ya, ya, udah, oh, nah, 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 nah. Lo maksudnya ngomong? Anak itu, nah. Apa? Umen mang ida mai nak inget. Hah? Oh, dia ngalih duren mai. Tak baunya. Cing orang duren kaingetan nih, ada duren nih. Nih, Umi, nih. Bunyi apa nih? Umen mang ayah ngijal mai. Dijal. Nak inget. Ini cuma ayah hangat. Kunci orang bang ayah hangat. Kenapa? Inget, inget. Inget, inget, inget. Oh. Si, ay, apa ini? Inget, inget. Keingetan. Apa ya? Apa? Inget. Inget. Itu tuh ngigel kok ngingit. Ngingit, oh. Itu orang kok ngingit, ngingit. Apa tuh? Inget. Apa? Inget. Apa? Ajan pas lu mau ngingit. Lo nggak itu, nih. Weh, Pak, aneh ngajak mana? Kurangnya jauh. Wah. Ini kurang anak aku, anang. Mantap. Ye, merawat anak adalah kewajiban dari orang tua. Lo. Bapak atau ibu patuh gitu. Merawat anak itu adalah kewajiban dari seorang ibu. Istri. Tadi gitu. Kalau murah janji mah. Iya. Yang apa mau mana? Bukan mau mana? Cara bangkong saya mau mana? Saya nggak murah janji. Oh, aku mau mana? Belekat. Belekat mana? Oh. Begitu. Neng semang petang ya ngempu. Yang sing nggak ngempu. Ada sing? Beli, beli, ngempu aja. Oh, mang jadi uli ngempu. Saya cak empoknya bunyi lah. Sing. Menabur aja. Sing. Wih, wih. Oh, mau wih? Sing cocok. Nyen lagi pak-pak cie. Sing, you in the fuck. Apa kena gitu? Fuck, lawat, lawat ya, fuck, ya. Apa artinya? Nah, coba. Sing lawatnya. Sing lawat, apa artinya? Blow. Apa artinya? Apa? Sing lawatnya. Apa? Tuh. Tuh, tuh, itu artinya tidak boleh. Tidak boleh? Ya. Tuh, tuh, tuh. Fuck, fuck. Tuh, bahasa Bali tuh. Ye, ye, oh, oh, bahasa awalnya. Again. Dia nggak bahasa Bali, nggak bahasa Inggris, nggak ini besek, wah. Ada orang besek. Au. Yen do. Do. Yen not. Hah? Yen not. Oh, not, oh. Oh, do not. Nggak tahu nak cara bahasa Inggris, anu. Nggak bahasa Inggris, nggak selamat apa? Datang, apa, apa, apa? Dengan sate, dengan sate. Sing, nggak bahasa Inggris, selamat datang. Welcome. Welcome. Langsung pocol, mai, oh, mai ngayah ngijal. Ibu ro. Celangan bungut, ciken otak, cik pikir. Kayangan puseh desa jaga kengetan. Langsung pocol, uling pejeng, joh-joh, mai nggak orang ngayah. Liu cicing buat penyakit, di. Maksudnya? Bungut cungih mata peceng. Uling pejeng. Oh. Ya, kan sabar, ngene. Awaknya rumah jebak, kan sabar, ngene. Ada sabar. Nye nasabah. Sing, kan sabar. Maksudnya nasabah. Sing, sabar, sabar. Sabar, ya. Ada, ada. Awak yang mah ipal. Maksudnya kan? Yang jelek yang mah ipal, yang jelek pidan mah bungut orang di sesep. Wah. Mau apa? Ya, masa aja, oh, dia, oh, bungut yang, oh, sebat adik gitu. Si bas nyajang, si clear. Halo. Tuh walek-walek ci nak lem tuni, agat ci dua ci mang harus tanggeh-tanggeh emosi ci. Tanggeh, tanggeh apa? Yen sing nanggehin emosi, uling makelo besesep pengukuran ci. Tapi ci harus bersyukur. Ada bersyukur. Sing mungkin yang idang nyesep. Bungutnya kejoan. Bisa aja. Iya, iya. Iya, iya. Takon ke ci. Ci kan lagi nyesep bungut cai. Aman, Bang. Iya, iya. Ah, ah, mak, mang, oh, nyesep bungutnya. Nyinyi, nyinyi. Nyinyi. Apa, apa? Nyinyi, nyinyi. Nini. Sing, nyinyi, nyi, men, nyi, men. Oh, apa? Epok kan. Apa ulang nih? Apa ulang nih? Nyenyak, nyenyak. Berarti jejak nih. Sing, nyenyak, nyenyak, nyenyak. Don nyenyak angot, nyenyak angot. Ada saja. Nyenyak, nyenyak, enak, enak yang Do jejak makhluk hidup tuh. Tak sih, udah bunyinya. Ya, oh, aneh, nyenyak. Ayo, nyenyak. Oh, nyenyak, aneh. Oke, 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 oke. Nah, enak, enak bunyi nyenyak, an. Oke. Nak cecak. Oh, nak menyama ya, OE ya. Hah? Nak menyama ya, OE. OE, OE. Ceng. Apa? Ceng. Nak menyama. Menyama ya, oke. Sing. Atau hutang bunyi lah. Mana apa orang nak menyama ya, OE. OE apa? OE, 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 OE. Toke, to bunyi toke. Iya. Ci kada sambut baru ke toke. Hah? Lepas ci negak. Nengok toke dur, memunyi ya. Keke munyi nih. Bede, bede, bede. Bede, bede, bede. Oh. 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 Misi lanjutannya tuh. Eh, eh. Beden, beden, beden. Eh, oh. Eh, oh. Cungi, cungi. Nah, cungi. Nah, yo, yo, oh, eh, no, oh, nya. Nya. Cang ijo bali. Aku mah cang jak kuluk. Eh, gitu. Kuluk bisa ngomong ajak ci. Ci bisa ngomong ajak kuluk. Biasa. Artinya cicing bisa ngomong ajak ci. Ci, cicing ci. Hah? Sing kan, né cicing. Oh. Né ci. Oh. Biasa ci ngomong ajak cicing, ya? Biasa. Né cicing, né ci. Oh. Kan cicing ci. Oh, eh. Ada cicing, oh. Sing. Orang ci ngorta ngajak cicing, eh. Oh, oh, kan biasa ngorta ngajak cicing. Oh, benar, benar. Né cicing. Oh, cicing. Né ci. Ya. Kan ci né. Oh. Né cicing ci. Oh, oh. Di, adi. Eh, kenapa cicing, ah? Oh, lanjut, lanjut. Ini kan punya cicing. Ya, sing dot kembali mau, nah, sing ya nak menghormati yang sepanjang kuluk, menghormati yang sepanjang siap, menghormati yang Keburuh. Keburuh. Nah, itulah dari anak soleha. Oh. Weh, nak luk mara soleha. Nah, itulah dari anak baik. Oh. Anak yang soleh. Anak yang soleh, benar ya anak yang soleh. Ada ya? Soleh bungutnya. Nah, anjingnya bungut dari mana? Bungut apa? Bungut mémék. Mémék ci saya mau bungut dong. Sing. Hah? Bungut mémék. Mana bungut mémék ci? Ngonci mémék ci saya mau bungut. Sing. Oh, ya ampun. Ya. Maksudnya apa? Bungut mémék, dia bawa, bungut anjing. Wek, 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 wek. Wow. Engkén bunyi bébék, eh? Wek, wek, wek. Jahit nanti. Ya. Bunyi wek. Saya nggak bunyi mémék, wek, wek, wek. Oh, berarti mémék ci sebilang ci pesu. Wek, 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 gitu. Manas ya. Oh, nak yang hijau, yang lali, nak baik, ya, nak selalu mengalah. Benar. Nak sing ya, nak menghormat yang seajan maburon, yang hormat. Kuluk hormat ya, ci. Siap, yang hormat, ya, yang. Engkén kuluk orang ci hormat ya. Apa buktinya? Hijau, yang lali, awak yang jak kuluk. Engkén dong. Oh, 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 oh. Kita mau melin kuluk. Semang jam 5, awak yang jak siap. Siap mau ci. Oh, jerit nih, ci. Undun yang jak siap. Kayaknya bener undun. Oh, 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 oh. Kita mau melin siap, mau maksa aja panjang melin ci gimana? Ci, jadi inilah tempat sama di sana. Ah, apa orang ci tu? Siapa yang sambal ini? Eh, do otek kamu bungut ci, eh. Ini mau bungut yang cara zaman lah. Maksudnya? Cara antil lah. Eh, gitu. Masalah otek. Oh, saling colek. Otek. Coba colek. Oh, eh, oh, eh, oh, eh. Oh, oh, nak bunyi oh, eh, alah, alah. Oh, eh, oh, eh, oh, eh. Eh, apa, polisi? Di tempat sama di sana ini. Ini pedagang sambal nih. Sama apa? Sama di sana kan? Sini. Maksud ci kéngkén? Nah, ada jalan lain ngauh nih, eh. Aja ci kéngkén ngauh. Tak jalan aku nih. Né madan jalan Kerajaan Ngeloda. Nyek, nyek, ya, wak, nemu marang mencet, angin lagi bawa, eh. Maksud ci kéngkén? Né jalan angin ngauh nih, pidan. Begitu? Udah ini ya, pura aja wantilan, anggo jalan ngajan ngelod. Sing ada unduk. Oh, sing awan nih. Sing ada unduk. Ya, awan nih. Né sing ya jalan ngangin ngauhan. Bang? Né madan jalan aspal. Yang ngangin ngauh sing jalan-jalan gitu. Nah, ini kan aku sih, ya. Apa? Nah, ini aku sing aspal aja, ya. Iya, apa kados? Nah, itu buatnya aku sing. Oh, jelas aspal kadosan. Iya, ya, unduk. Aduh. Aspal yang menyerang, yang menyerang. Oh, berarti oh, ya, yang aspal biasa jejaknya. Nggak ada sing yang jejaknya, awalnya apa? Apa? Bungutnya, Bo. Eh, dia ci macem-macem nah. Botain bungut. Apa orang bilang apa? Gimana? Apa dah? Apa dah? Apa? Dia dulu. Dia ci macem-macem, mai ke gumi Gianyar ngigel, mai ke gumi Pingetan. Benar. Botain ulu ati ci makisin ke Uluwatu. Nuluk. Bungut spanduk. Nuluk, nuluk lemah. Oh, ada lemah, ada. Bungut itu mbak air kena songjit yang. Bungut apa disongjit ya? Karena itu, nih, di tempat sama wisata. Eh, sama wisata. Tempat sama wisata, nih. Maksudnya nih, kan? Belum, main, oh. Pariwisata. Oh, belum. Sama wisata. Adéng-adéng ngomong, adéng-adéng tarik napas. Tahan. Jani éja adéng-adéng. Pa. Pa. Ri. Ri. Wi. Wi. Sa. Sa. Ta. Ta. Pariwisata. Sama wisata. Mula bungut kejo kan. Nisang, nisang. Maksudnya, nisang, nisang, ibu. Tongos pariwisata. Ah, nisang, nisang, ibu. Inggih. Maksudnya, yang adat uning bénjang apa sering main, yang atur ngayah, nggak alit-alit, liu ibu-ibu, liu ngawitan utang, lain-lain penonton, apa aja dia. Nyén sungkan-sungkan orang ci. Sing nak wek-wek neng-neng. Wikan gitu nih. Oh, ya. Si sungkan-sungkan orang. Biasa, biasa, ibu bahasa Inggris. Bisa, ci. Nyén kan? Ngomong Bali ke menyalatek. Nah, ya, itu lah. Tak buat tak menying Bali, kamu mula benyek, tapi bahasa Inggris, lo mah gampang, lo. Lo mah kenyang. Oh, yang ngomong bahasa Inggris nampah malu. Eh, kan, kalau lo ngomong bahasa Inggris. Ayo, coba. Bisa, ci, seken. I know. Seken bisa. I know. Seken. Yes. Oh, si awal. Nah, coba. Eh, mai ke gumi pariwisata melahi banci bahasa Inggris. Ci, orang marah selamat datang, welcome. Welcome. Ci, kemudian, nih. Mari ang menyanyi ang lagu welcome. Bisa aja magending. Oh, Mang Eo akan mencarikan lau. Menyanyi ang lagu. Menyanyi Oh, lau. Lagu. Eh, lau tuh minum udah lau gendingan. Sing mah awalnya. Apa? Lau ini anaknya baru bangun. Ah, itu, ah, lau ini. Apa tuh? Si Jejo aja mimpas tuh. Lau deh apa tuh? Oh, sing aja. Ya, Mang Eo akan menyanyi ang lagu welcome untuk kalian semuanya yang berada di sini. Beri anglah Mang Eo soplos. Apa soplos? Tepuk tangan. Applause. Soplos. Mang Eo akan menyanyikan sebuah lagu yang berjudul Welcome untuk Welcome. Dari penonton kami. Dan beliau mendapatkan juara satu lomba magending di Gianyar lawan anak kolok. Ya, betul. Dan nak sing bisa memunyi. Dan jurinya bongol. Penonton? Nah, artinya mesti MC malu. Sing, sing. Iya, MC. Aing, iya. Doh. Ah, langsung ngalemah. Oh. Lagu welcome untuk kalian semuanya. Ya. Tidak, roh, main ya. Ciku dia. Yang suara, eh. Eh, yang penyanyi ngetes suara sing dini lagu. Mana? Coba, Bang. Wah, wah, wah. Sekat, maro, Rejang. Yang penyanyi ngetes suara ada di mic, Bang, jarak. Wah. Wah. Wah, wah, wah. Eh, eh, ini, ini bahaya, nih. Ada, ada. Ada mau bungut yang bawa mic hijau. Weh, to madan teknik. Apa tekniknya? Teknik to ada semakin tinggi, nada semakin johan. Pang untuk menutupi itu orang. Eh, asal buat tiga. Oh, yang itu bunyinya araung. Ya, coba, coba. Lagu welcome. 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 Welcome to my Pak Gedé. Apa welcome to my Pak Gedé? Welcome bebenah bahasa Inggris, Pak Gedé itu balik belakang. Welcome to my paradise. Gitu kan. Welcome to my Pak Gedé. Oh, bungut, iya. Cék, bungut cik ganti, no. If you would like to speak in English, well, No. I didn't know. No. Apa no, cik? I didn't know, I didn't. Oh, iya. Eh, si lemah. Yén ci dot ngomong bahasa Inggris. Yes. Tomorrow in the morning. No. I didn't know. No. Apa no, cik? Firman di semangat. Ya. Oh, si awal iya. Make a cup of coffee. Hah? Make a cup of coffee. Oh, mie. Ada pop mie nih. Kopi. Coba ada yang mau ngoceh apa? Oh, ya, nak jangan bunyinya mana? Make a cup of coffee. Oh, mie. Bin pop mie orang cik. Cing. Oh, mie, oh, mie. Sing ngaji. Oke. Topi, topi. Oh, mie. Make a cup of coffee. Oh, mie. Go to the pound. Hah? Go to the pound. Hah? Go to the pound. Yo, yo, yo. Eh, yo, yo, oh, ingin. Apa? Yo, oh, ingin. Apa? Ingin. Bahasa Inggris maunya ingin. Oh, bébék mataluh ingin. Yo, oh, ingin. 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 Ican, kira. Oh, belum. Aduh. Eh, ci ngomong dasa molas. Yo, yo, bro. Yo, bro. Anak, buat, nah, ya, ya, betul. Go to the kitchen. Ingin. Open the door. Hah? Open the door. Apa ya? Open the door, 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 door. Open. Apa ya? Ada banyak. Ada banyak. Hah? Open the door. Buka pintu, eh. Oh, yes. Bos, kawan dia. Take the panci. Hah? Take the panci. Yeah. Put it on the kompor. Yeah. And take the water. Hah? Water. Lelengan. Oh. Water, yeah. Oh, apa bahasa Inggris? Water. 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 Ah. Adi wortel di. Saya nggak tahu ya. Water. Water. Yeah. Water wortel orang Cina. Water. Yeah. Water lo. Apa? Water lo. Apa dah? Yeah, lo. Oh, saya tahu aja kalau iya, oh. Iya, belum. And then take the sugar. Eh? Sugar. Oh, sugar. Sugar. Sugar, gula. Yeah, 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 yeah. And then the coffee. Yeah, itu nak iya hangat ngubuk kopi panas itu capok bungut melepuh. Bungut melepuh. Dengan itu. Makanya melah, ibu melajin bahasa Inggris belum orang ngomong. Cuma orang bisa ngomong welcome kan, bajong. Ajan ci saling ngomong bahasa Inggris, jadi kéné tatanan ci dadi pragina. Maksudnya? Yén tak ada dadi raga tu dadi pragina, ada tata titiné. Apa? Mara pesu tu harus magending malu. Magending, penabuh, magambel, mara pesu. Ada pragina nameless pesu. Berarti yang magending malu. Magending, ngigel, mara pesu. Oh, iya, magending, ngigel, mara pesu. Gending kita pesu, Bang. Nah. Duh, malah lain. Yang satwa yang Adi, adi. Sing kéto, cara penasaran. Ngono kidung. Oh, iya, cara cang busan. Iya, Metallica. Nyoh, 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 nyi. Apa nyonya nyonyi umur ci? Pakai ini, nawe, mau amal, tang misi, mau eling kawannya. Oke, oke, oke. Ayo, yang jalan, ayo. Berjalan. Seret. Alih semeton intaran kenyame nganyutang hati lemuh bagus arahe mangke obat. Bungutne sing praga. Pernah gimana? Bungut sing praga pun sibak tuh. Oh, sabar, men. Sabar, lah, ibu, men. Ingat-ingat Melayu, men. Yang orang bungut yang sing praga, bungutnya mau bunyi plester. Kemudian plester. Ini plester, Ci. Yang orang bodoh ya, pokoknya. Plester. Akanya emel bungut yang. Kok jadi emel? Sing. Ya, on bibih yang itu oleh 16 L. Orang-orangnya bungut yang sing praga. Yang sing masalah. Ada sing sebet, sing masalah. Sing sebet, ya. Sing sebet. Ya, iya, on bungut yang orang bawa benyeh. Oleh 16 L. Yang penting yang pembengangen. Nyén mati. Ada sing aben. Mati. Ya apa buat yang ini yang penting cabang ngaben. Nyén mati. Mana kan? An iya orang. Nak bungut yang orang, nak oleh 16 L. Oh. Nak yang sing en. Sing en. Nak yang penting yang pembengangen. Nyén mati ya di ngaben. Ngain, ngain, oh, oh, nyak nyunyi nyom. Apa sih bendangan lu? Ngain, ngain. Nganten. Oh, nganten. Oh. Oh, tadi cibo nganten. Oh. Ya, dia sun kene jenenge. Oh, ini cak ngain. Oh, sorry namanya mah. Bukan ci nganten, cang sing ida kemo. Ci man, mau guna. Cang, kan man, cang kemo sanyo. Man, man, ngomong. Cang sing ida kemo, tapi cang ke nyumbang joget, wo. Apa sih sing, oh, apa awak yang itu sibuk? Coba joget, cang. Kan gue nyumbang dua kang wah gitu nah. Tak ini lah tuh. Oh. Joget, eh? Joget itu. Wo, oh. Au. Oh, nak joget itu kenapa au? Kekeh. Wih, mampu Bang Haji itu. Ayo, sing. Man, jogetnya. Oh. Apa, oh, ya. Bekekeh. Sing. Mancing orang joget cang bekekeh kan. Duitmu sudah datang ke rumah saya. Ba teka, pucuké ci pekekok, pekekok. Sing, apa, oh, ya. Ba teka. Tapi ba teka. Mo duitnya. Ah, dua. Nak mani ya. Oh, bisa mati udah, Ci. Cang ba nyumang jogéd, ini cang udah, Ci, mati. Ci, bisa berterima kasih ya, Cang. Sakit tuh. Nak mani. Cang udah, Ci, mati. Sing. Nyuk nyemo, nyuk nyemo. Semua jadi orang, Ci. Ah, mani. Nyuk nyemo. Nak kena lagu unik, eh, nak kena lagu unik, eh. Oke. Nyuk nyemo. Suksma, orang. Suksma, ya. Mani, mani, nyemo, nyemo. Oh, dari orang makasih, Bang, nyumang jogéd. Man apa bukti ci nganten? Apa tuh? Ya. Apa tuh? Dong, bisa kecok. Mau jelek. Man apa tuh? Inilah simbol sayangan. Oh, kan nganten limanya bubul. Sing! Man apa? Maksud ci? Nih. Again. Saksi yang nganten. Oh, berarti ci ngajak kursi nganten. Tak epoknya bunyi. Maksud ci, gén, gén. Nih, nih, nih. Apa tuh? Udah, awaknya apa nak, ya, nih? Apa tuh? Udah, eh? Apa tuh? Burung, burung. Gua nganten misi burung. Eh, nganten deh sekali seumur hidup, enggak misi burung. Mara juang ci panahnya langsung uliang ci. Ngantek, nyancang saja semuanya. Man apa tuh? Ayo, jangan, En. Man? Nih. Apa? Burung, burung. Cang burung, Ben. Juang, juang, nak kurang. Sing. Nih. Apa? Burung, oh, oh, burung, eh, burung. Oh. Burung. Oh, burung. Oh, burung. Itu, eh. Oke, gitu. Bé siap mau basah lemo mato iya menjak nyonyo. Weh! Halo, halo, saya bungut ya. Menang nih banci ngomong nah. Anjir nih. Menyala nih. Menyala bang umik mio. Itu nah. Kokokan medali benang lili gundi abut-abut. Asik. Mang Eok sing ngidang tenang ulian bungutné buntut. Nah, Neng, Awang, mek meo. Apa mek meo? Ci orang apa? Sing. Apa? Nak menyala bang tuh, mek meo. Meteor, meteor. Mek meo. Apa? Mek meo. Mio, Mio. Hoi, lagi santai kawan. Bungut lagi santai. Eh, tuh nah. Sekan, sekan, ini cara munyi cat tumit, cik. Ikan dong. Mau ada luh ngetel. Ah, nak luh apa ngetel? Sini. Apa tuh? Luh, ya, luh. Waterloo. Bahasa keren Waterloo. Waterloo. Nih. Ikan lagi banci bagaian tabuh, Ci. Ya, apa banyak? Yo, tabuh khusus. Tabuh khusus. Oh. Tabuh caru. Apa kamu? Itu, nih. Ngigel, ngigel. Oh, so, nyonya, nyonya. Ayo. Paman Éok bungut cumi. Mang Éok bungut cumi. Duran ilang sibak. Jenengné cara lasang. Mang Éok bungut cumi. Luung gending ciné, ngorang bungut cangé cumi. Nyijak wong mula aing cicing. Dija ada tiing misi tali. Ini masa aja orang bungut yang buat ada cicing, ada itu aja wong naé. Enggak. Ingat kan umi nénék, kan? Enggak. Sing inget nak munyi nak lingsir kan? Enggak. Nak lingsir kok ngelah pakai ngelah wok ya kan? Hah? Nak ngelah pakai ngelah wok, kok nak ana sing tadi pisah ya. Apa tuh? Tuh makan rua binéda. Dua hal yang berbeda tidak bisa dipisahkan. Mengapa? Mula saja, ci benehné ngerti, Plir. Ada tegeh, ada yem. Ada kangin, ada kauh, ada kaja, ada kelod, ada luung, ada benyah. Bungut kan ya? Sing. Kan dua hal yang berbeda, rua binéda dan itu. Ada kaja, ada kelod, ada kangin, kauh, ada kelod. Iya, kelod apa lah? Kaja. Kaja, ada luung, benyah. Bungut kan ya? Sing. Menyesal nak pas nyunan benyah, kalau lima nyunan, bungutnya lah penuh. Nah, menyén ora cang benyah nih. Ci lemo sing ngerti, Ci. Nggih. Cang ngilonin, Ci. Benar. Sebagai cang timpal yang baik harus ngilonin, Ci. Benar. Sing dadi raga menjelek-jelekkan gitu. Benar. Kadén ada nak lingsir ngorang. Ayu cuma cari sesaman. Saja. No? Sing dadi, Ci, walek-walek gitu. Né sing ja bungut benyah. Mana, Bro? Ané dua raga makeledan bin biasa. Nah, sing ya nak benyah, sing makeled, sing. Men? Nah, jak ada reject lah. Bungut reject. Tapi kéné, Mang, jani cang orin ci. Jani cang orin ci, Mang. Jani ci kan pengantin. Oh. Ci kan pasti ke ngelah panak. Oh. Pasti, pasti ngelah panak, yang ngelah panak. Bin, bin ngelah panak. Oh. Orin cang ci tips nih. Yén raga ngaé panak tuh ada dasar nih. Apa tuh? Ada di mana di kanda empat rari. Enggak tuh. Carané ngaé panak banyak suputra, banyak bagus. Nah, harus dasarin. Apa tuh? Besik, besik, nyak pada nyak. Nyak pada nyak. Dot pada dot. Dot pada dot. Demen pada demen. Demen pada demen. Pasti pepanakan lekad bagus. Soalnya madan suputra sadu gunawan. Gitu nak nganggo ketekan ngaé panak. Nak, oh, berarti lén ngajak cang lo. Men? Nak cang ngajak kurang cang lén. Men, kan? Oh, oh, banyak malu. Hah? Oh, oh. Apa tuh? Oh, oh. Oh, oh. Godong, godong, godong. Sing. Nak pas ngajak kurang cang pas melakukan malam pertama. Oh, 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 banyak. Oh, oh, godong, iya. Godong. Sing. Oh, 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 yang ini dulu. Yang, yang. Anyang-anyang kan gitu, nak. Sing. Oh. Yang, yang, apa panggilan yang ajak kurang, yang, yang, yang. Sayang. Oh, oh, iya. Yang, oh, oh, yang ajak kurang, yang. Yang, yang. Yang, yang. Een. Apa tuh? Apa een tuh? Bahasa apa kan ini? Orang oh, oh, jadi main een. Sekarang mau ci ngomong, Mang. Sing dia ci gedé. Oh, iya, mana munyi gedé? Kan jadi kurangané. Yang, yang. Een. Tadi ci mau een tadi. Ai, Pak, cang mewakili kurenan Pak Luh ya, waktu. Oh. Yang, yang. Een. Sing, Bang, yang, een. Yang, yang. Een. Nyohnya, nyohnya. Apa tau? Oh, oh. Kodok, kan? Oh, iya. Oh, oh. Oh, sing awé, Mang, kodok. Oh. Iki. Yang, yang. Cuma ci gedé, mesti. Apa? Yang, yang. Jangan dilah orang een. Een. Begitu. Nyohnya, nyohnya. Nyohnya, nyohnya. Sok dak urang jangan. Iya. Nyohnya, nyohnya. Apa? Nyohnya, nyohnya. Nyohnya. Mus cang baju jangan. Udah, ada san. Mati cang lampu. Iya. Oh, cang lampu. Seplek. Ada seplek apa? Kletek, kletek, ada lampu seplek. Oh, iya. Yang, yang. Een. Nyonya, nyonya. Nyonya, nyonya. Sedep uratnya. Oke. Nyonya, nyonya. Nyonya, nyonya. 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 Nyonya, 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 nyonya. Ya, oh, méméné awaknya. Enggak. Mang, mang, nak éngkén to, Mang. Sing éngkén, Mé. Jangan, Mang. Jangan, Mé. Iya, kan? Apa? Kan itu, nah. Coba sangkal melah, nak ci mani, nah. Boleh, Mang. Enggak. Cewek ada nganggo atnya, Mang. Atnya. Atnya, Mang. Kén matané benang kajo. Sing, nak nganggo atnya, Mang. Atnya, ah. Atnya, atnya, Mang. Kacamata. Oh. Nejen. Iya. Bang, banyak iso imut yang tidak umpal kena. Wah, kasar aja nak lu. Sama saja, gitu. Oh, ané makacamata to. Oh, ané nekep bibih, ané pakelod to. Ané duriné ben juga gimana? Oh, ané begisit to, Mang. Ané begisit to, Mang. Wah, oh, iya, Mang. Apa ané? Wah. Apa ané gedé? Ya, yang lepuk. Apa ané? Nyonyo ané. Wah. Né jamu bungut sing mau kontrol né. Né kata-kata ada orang, oh. Maksudnya, dia mau bunyi, eh? Ada campur orang. Maksudnya, dia mau bunyi, eh? Maksudnya, enggak? Bungutnya orang sing apa? Sing ngidang mau kontrol. Boleh, yang bunyi, eh? Ci harus nawan, eh, ci ada orang, ci sing ada orang. Boleh, mau bunyi. Ada boleh. Yang ingat kan yang bunyi mémé yang pinjan. Iya. Wéh, Mang, ayangnya lah yang buat, boleh, yolah, sing aja yang muluk-muluk aja anak. Apa tepuknya itu orang? Eh, buat nyonyo, nah, orang, kan. Wéh, diapin mémé ci mau pesan kita, ci harus bisa mengkondisikan. Memilah, memilih. Benar nih, di saat né kéngkén dadi orang, di kéngkéné sing dadi orang pas liu nak nonton, da orang né kéngkén. Gelak kan? Hah? Gelak kan? Hah? Berarti nyonyo lah gelak kan? Sing. Sing, ci pelih mang contoh, da gelak banget. Munyiné gelak, munyin ci gelak. Nah, munyin cak gelak, sepuluh cak, oh. Enggak. Nah, itu, nah. Enggak, bahasa ci baru. Sing, da gelak banget. Hah? Amah munyi, Dik. Ni amah, jangan amah munyi, nak. Sing. Nah, jangan amah munyi, ala nakal suet yang beli-beli bahas. Ayo. Mau amah munyi, kan? Sing, maksudnya pas ke orang, wih, mbok itu. Oh, bimbo, pakoh lo. Udah anak orang Cipakoh. Ayo lah, rasa nyonyo lah, Pak. Wah. Ben orang, orang gelak anu ngomong. Iya. Bengkung saja anu. Bimbo, mi, ya, kan. Saja nih di samping tuh. Iya. Nah, aneh, cewek aneh yang apik kok. Aneh nyelelek di ada kena rambutnya silver dah. Ayo, ah, ah, ah. Udah, bungut sih. Udah gawang nih mau. Dong, dong. Oh, berarti anak itu selera. Ah. Cara nama kacamata tuh. Ya. Halo, ya. Siapa namanya? Tak bisa nyengah munyi jelema. Cang nih sesai ngajak ci, sing ngerti apa orang ci. Sing, nak, anak cewek. Cewek. Nak sesuatu. Sesuatu. Swastiastu. Sesuatu. Siapa namanya? Po, akan jelema apa? Ini nadane. Po, apa? Po, po. Si, lala, po. Masaut, boy. En, en, gitu. Seru pesennya. Po. Serius, po? Jelek gitu ya. Wah, masa penganan Ciliwung gitu. Ciliwung. Masa aat cewek, po. Weh, Bu, nak yang aat cewek, oh, ayu, minta, indah, luung. Luung. Masa aat cewek, po. Ikan, ikan, ikan. Mana bebek yang jumah, meri ya, kan? Oh, meri, dong. Meri. Meri. Luung san bungut ci, coba kipak ke samping, kipak keluar, ci. Orang ini ada mbok itu. Oh. Kene bungutnya. Oh. Offside bungutnya, offside. Oh. Ija bungut offside, bungut makeledan. Memaluan ya. Main ini. Oh, nek kita demen, Ji. Ya. Oh, adi bisa demen nak kengken ane untuk. Sing luung ja ane. Apa nih? Bangkiang rengkiang. Bangkiang rengkiang. Ada kurus nih. Apa? Ada berang nih. Oh, berang kurus. Nyonyo nih. Hah? Iya dong. Nyonyo nih. Apa? Vulgar sen nemu. Mak, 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 ngalak aja, bajak lah. Ini dia, sini aja. Nemu apa? Sing dadi gitu. Hei, hei, mak, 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 sange. Weh. kan ci ngomong. Mak oh. Mang Eo akan menyanyikan satu lagu buat Mbok Po. Yaitu lagu yang lagi viral, yang punyanya itu siapa itu malah ya? Nyén? Ya, Ari Kencana. Ari Kencana. Ya. Lagunya Ari Kencana. Judulnya? Buat Mbok Po. Po. Apa olah oleh oleh? Eh, ci cocok Bang Tren tuh. Hah? Cola la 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 la. Ci sing perlu gitu begitu bungut ci. Olah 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 lagi santai awal. Mbok Po, Mbok Po. Ini lagu yang spesial buat Mbok Po. Ambulan suba li. Wah! Kok kremasi apa bulan? 6 bulan suba liwat. Ambulan liwat lén bunyiné. Oh, iya. Nyungih, nyungih. Bungut itu. Itu itu nih. Nyungih, nyungih itu itu nih. Eh? Bener bu ambulan kan belum nyungih, nyungih. Eh, mainnya banjir nih, kan mau nih. Ingat ci, Bang. Ci pada saat pertama kali viral kan kapar ngrana. Apa gedé jenengan? Hah, ilo ah, siapa siapa. Yang mana, yang mana? Engkén. Nih. Engkén. Mara untung apa? Oh. Uyang-uyang nasi. Engkén. Sing enak badan. Aing uyang-uyang nasi kok. Nah, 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 nah. Engkén, engkén, vertigo, vertigo. Aing sing nak ngejelek ngelah asam lambung. Engkén, engkén, engkén. Nak layah basang. Basang layah, asam lambung. Metakan aja nih nggak munyin cie. Menyala batu mek mio. Weh. Wah, ke sana. Engkén. Yo, inget dong saudara. Yé, bener. Raga ngajak lu kan maan tugas. Bener. Ada dini jagat Bali Pulino. Bener. Nak lakar nangun yadnya. Kayang né di Pekatuak né, Hah? di Buda Kliwon Paang né. Hah? Karya gedé. Saja. Gedé. Pang idang ja sekondén Buda Kliwon. Apa kali néné no? Pang sekondén Buda Kliwon Paang itu. Heeh. Pang maan raga ulam suci. Saja. Ulam suci. Bé jelek putih. Oh, yang malu. Engkén. Yén nang ngalih bé jelek putih, oh, nak ulam suci, oh, nang ulam, oh. Masa i parek ngajak gua, pak yang enek-enek. Dingeh orta, yén parek kan para panjak, para masyarakat koné kemo, kal sing icén, no. Sing icén, apa ulama utama? Benar. Maaf, harus praratu paling sing pepatih. Oh, gitu. Eh, coba nyik nengok malu. Coba nyik nengok malu. Cang nengokin malu, nah. Oh. Uyong nak cini nak, eh. Minyak main ben lah. Nah, tenang nih, Ci. Aing ngelisih nyemek ilap ya. Maksud, Ci? Maro yang kesu mak gambalang. Ini nyemek ilap mak gambalang, eh. Main ben. Oh, mak gambalang. Oh. Ini pak unong unong unong. Apa pedang? Ada sing munyin gambalang unong unong unong. Siapa bukan naik? Apa benang lisih sing unong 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 unong. Apa? Sing gambalang ben cang protes, Ci. Pak ibu nya mak iya. Eh, kita ngoyong nih Ci dini, eh. Cang nabdabin malu. Cang nabdabin malu. Kéngkén carané raga pang tampil beda. Sing ngudang tuh. Ada musik itu. Pak, sing. Apa? Kéngkén carané jani raga. Ngajak lu pang tampil beda. Pang cara praratu, pang cara ané ngelah sedekah. Minum, oh. Minum arak. Nah, mana? Sorry. Masalahnya kan? Nah, ya bang arak. Ini luwung dong, sing bani. Sing. Oh. Ada sing. Yang sing bani, yang murah, yang memen, yang. Ada kayak gimana? Nak main memen yang membesan sih, yang. Oke. Wih, Mang. Banyak awang mangan mek beliu, nak mek beliu ngelah timpal. Bener. Ija ja emang lali. Bener. Yén ning mang nepuk timpal, kumpul ini itu yén bang emang minum arak. Oh. Ya wah, banyak. Ada sing nyah. Nyah, imlah, belah, bu, ini. Ci sing minum bebelah buat ci. Iya, kesam. Jelek kadén ci arak aduh. Hah? Arak kadén. Arak. Arak agem raksa. Agem to adané ngisi, raksa to adané jaga, yang bebeneh ban minum, ngidang raga ngisi nyaga tradisi budaya. To né utama. Yén lebihan ci minum, yén pelih ban ci minum, mara dadi arak. Arak, eh? Agem raksasa. Oh, Mas Dang Ara, oh. Oh. Nak mula gitu. Nak lén mula. Mak tu. Bin mok po. Sebet kan awakné. Inggih. Nek saling ini makan kan boleh mok po kan. Adi sebet adi. Mok wajah mok po, oh, nak mengingatkan cang pada seseorang. Nyén. Dadong. Adi dadong, motor cegek nah. Mak po. Bejak nah. Ngawang-ngawang bejak. Kalau dadi apa itu tuan panggil? Mang Eo. Hei. Sapli. Wéh, nyén né. Mang Eo. Hei. Da ci ngelén-ngelén, da ci ngelén-ngelén. Eh, nang nang lén-lén. Ih, gamelan, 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 gamelan. Sing. Nak lingsir né. Iya, dadi sapa mijilan sira dukuh sakti nuruan wani. Ah, adi misi sing dukuh, oh. Menak ang alih jelek. Mijil. Eh, adi suwung ini dia. Adi suwung. Suwung kéngkén. Eh, yang malu. Di saat itu nganggo anyo selem gua, tepuknya anyo nyok adi ya. Ci sing dadi, ci nyemak-nyemak. Eh, ngoyong ati nya emang éling. Pang meyakinkan sakti, kéngkén. Oh. Yén ci sing percaya cang sakti. Coba, ini carané. Apa nih? Ancong-ancong, duit band. Mau percaya? Nah, maya, maya, ya, sai, saya kan bungut kan, eh? Yén to unduk Betara Brahma, rén menin bungut ci sing idang sané. Yo, dia jelema yang lagi nambah Allah yang urut, yang urut, yang sing, saya bungut kan, yo. Duit band. Benar. Adi ci apa lagi dia? Sakang, nyali, eh, enjak ya, duit band. Nah, Bang Men. Apa Bang Man? Lu, iya. Kan, Bin? Ini pangsaan sakti. Oh. Ijo jak nyembali. Pangsing nyumbang ya. Kan en carane en. Apa en dia? Apa? Apa kelapa? Nyén, Cina kemudian mesti ngapa bunga nih? Ijo jak nyembali panciaman. Ah. Ya. Pangsing nyumbang ya, apalagi amah ya. Iki carane. Balik lapas. Hembus. Idem bang mak tau, eh? Idem. Pandangkan ke depan. Bung idem ikan memandang. Iya, Jo. Si sekarang ibu anjir. Idem bang mak tau. Idem. Sengaja mak kenyem. Balik lapas. Sudah pelat, Bo. Ada. Kontra apa? Ayo, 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 ayo. Cang jadi. Ayo. Eh, pang ci nawang, kenapa tetujon cang mapayas kéné? Kenapa? Yé ngalih bé to nak bé mau utama. Kenapa? Pang tawang ci kéné baju nak mau utama. Oh. Hah? Oh, artinya nak yé, oh, nak yé parah, oh, tapi ai cara itu kan cara nak tua, eh. Oh. Banyak di dalam, oh. Pang lebih meyakinkan. Heeh. Mau mapan bé to madan jelas putih. Oh. Oh, pasti bé mau utama. Mau utama. Oh, yén ci nulih néné baju cang daki sing karuan. Maksudnya? Artinya dini raga bisa menyimpulkan jangan pernah menilai sesuatu hal dari casingnya. Tawang ci apa bedané bersih jak suci? Apa bedané? Yé, lénang bersih ngajak suci. Apa bedané? Yén bersih, ember di kamar mandi itu bersih ada. Bersih. Tapi sing suci. Oh, eh. Oh, iya, badan suci. Suci, ya? Wastra pelinggih itu ya diastun buuk warnané. Hah? Tetep suci. Oh, men, oh, nak non umah jangan. Nggih. Ijo-ijo ya lali kok ape biasa lali. Hah? Oh, nak ijo ya lali mesulup biasa ya. Biasa. Biasa. Itu campah adané. Sing, men, tak mulah ya suci. Kok ada jelema suci di lengah, ci. Oh, kan ini buat artinya yén raga ngalih bé mau utama angon jatuh harus meyakinkan. Oh, harus yakin. Oh. Ya, iya, pun mau elek ini. Ya, iya, pun mau elek pantangan kan mula wayah. Pantangan. Nak yang mau nak ulus ikhlas anak orang bé kok nak pasti amo amo. Yo, tuh udah paling mau utama, eh. Aja. Ini jadi gini. Cuy, laguné Isaplir ini. Pak lebih meyakinkan. Oh. Ci sing dadi nganggo baju kéné bén japan. Rahajeng wengi. Ada. Ai, ai, ai. Wéh, nak yén cang anu, nak ilit memungut cang. Miratu. Pang saru. Pang saru. Cang. Ai, ai, brewok yang lain juga jelek nih dalam ini. Meh dikedo-kedo keke cara kedis pelatuk jeneng ci. Aku iki wong Jawa. Oh, nak Jawa. Jawane Madura. Oh, ning Madura. Lekad di Bali. Oh, tapi lekad di Bali. Jualan di sate bing kambing. Apa? Di sate bing kambing, masang kalungan ganti di sate leng celeng. Oh, iya, berarti yang biasanya ngadep di sate bing kambing, yang galungan kuningan. Di sate leng celeng. Oh, muntuk kan? Dek, dek, kan. Ai, kéné jeneng lemo. Oh, berarti kéné cara ci nyamar ngupang maan bé to. Benyap ya mau takon ya, cang bahasa Jawa. Oh, gitu. Pang lén. Oh, pang lén. Nyanan ni saget ada nang ngena-ngena berarti ci, cang ngomong Jawa aja. Nyanan ci, cang harus ci mau jero. Panggil aku jero. Oh, sugra jero. Ah. Jero jogan. Sing. Jero. Jero. Jero dasaran gedé. Jero dasar lengah jero. Aduh, jadi jero dasar lengah di. Jero dasaran gedé. Oh, jero dasaran. Orang jero dasaran gedé wah berangkat di grek. Sing. Ci sing nawang, ci cang orang ci berangkat di grek. Pang ci nawang né simbol madané. Oh.